jɛn gua̱ndan bɛ rɔɔdɛ ciec. Bɛ riɛn bi tɔt bi cɛk. Bɛ wä kam kɔn diaal. Ɛn i̱ welcome, Pastor. Canɛ thia̱a̱ŋ ɛ mal. Canɛ thia̱a̱ŋ ɛ mal. Ɣän bä min dee lar ɛ tɛ̈th lɔaac kɛ nhiam. Tɛ̈th lɔaac lar ɛ Kuoth Nhial kɛ kui̱ ruac walɛ kɛ min canɛ ben thi̱n. Jɛn min nhiam min dee lar Kuoth. Mi rɛwdɛ, lar ɛ Kuoth tɛ̈th lɔaac kɛ nɛy da̱ŋ rɛw tin ci rɔ̱diɛn kuɛn. Ɛn walɛ kɛ cäŋ ɛmɛ nɛy rɛw tin ci rɔ kuɛn. Te yɛ lar tɛ̈th lɔaac. Ɣöö nɛmɛ ɛ mi gɔaa. Ɛ mi gɔaa nɛ cia la̱tɛ. Kɛ ɣöö cia nɛmɛ nyoth kɛ cäŋ dɛɛr. Ce̱tkɛ mi la la̱tkɛ ɛ tha̱a̱ŋ nath cɛ kuɛnkiɛn wä. Mi cia ri nyɔk ɛ mɛtkɛ. Ci jiök ni yɛ bi Kuoth yɛ Kuoth. Ɛ jɛɛn ɛmɔ. Min dɔ̱diɛn. Kä nɛy da̱ŋ rɛw ɛ tɔ̱ bä ciötkiɛn bä kɛ kɛ gɔ̱r. Ɛ täämɛ nyɛ mal bä nyɔk ɛ cäk ciöt. Bä gua̱n dɔ̱diɛn nyɔk ɛ lɛr. Mi banɛ lɛ liŋ. Bä cɔl i̱ nyɛ mal Dɔ̱lɛɛk wi̱i̱ duëël. Nyɛ mal Dɔ̱lɛɛk wi̱i̱ duëël. Ɛn jɛ ɛn ɛmɔ. Yet ni ɣöö ɛn Dɔ̱lɛɛk ɛ jɛn gua̱n in di̱t ni jɛn. Jathin ɛ wanɛ mɛ. Dɔ̱ŋ mi daan bä dee rɔɔdɛ jiɛc. Riet ɛ ca lar ɛ gat da̱ŋ rɛw cië Pathɔɔt kɛnɛ Kɔaŋ. Jɛ kɛl ɔ. Ji̱n nyɛ mal. Kɛ ɣöö ci lɔcdu dɔ̱ŋ kɛ jɛn cɔwdu mɛ ci mɛɛkɛ. Lotdɛ ni ɣöö ɣaa ɣöö di ŋuɔk thi̱n. Ɛ jɛɛn ɛmɔ. Bi Kuoth kɛ kɛɛl kɛ ji̱ min dɔ̱diɛn. Ram mi dɔ̱diɛn. Ɛ jɛn cɔwdu ni ruac lɔ̱ŋ. Ɣän ruac puɔ̱nydɛ ŋa̱c jɛ ni wal. Ŋa̱c jɛ ni wal kä ŋäcɛ. Min cä nɛn min daan ɛ gua̱a̱mɛ. Ɣän dɔ̱ŋ ɛ ruac dɔ̱ŋ dɔ̱diɛn. Gula jɛn. Ku lot ni ɣöö ji̱ ruac mi ci ben kä nyɛ mal Dɔ̱lɛɛk walɛ. Ji̱n bä ŋäc ji̱ ta̱a̱ tekɛ kɔn. Kɛ ɣöö ɛn täämɛ nyamɛ jiäk kiɛ kä duɔl kä ji̱n ɛ ji̱ raan duɔlkɛ. Lotdɛ ni ɣöö ɛn ji̱n wut ɛn jäl kɛ kɔn, kɔn ji̱ Seventh Day Adventist jäli kɛ jɛ.